kadokave aphanta lapen media aphanta kardomlo hade. Lapen pini nelitum Phuloni constituency pen labangso media athengno, mane press meet vang nangkok alam athe la nangkelangdun atum an kethe kiding lapen kadokave Karbi Anglong arat lapen APHLC kethe kiding leader kedo-an aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo hade. Lasi nelitum dak Phuloni constituency kedamtang tarik 30 arni la Loringthepi along Congress atum haladak meeting dolo, labangso amei along ke-ongdung APHLC penta labangso Congress aparty along chepa-okdun pusi media along ta klanglo, lapen ke enana Congress akorte atum ta lasonsi chipulo. Lapen ke nelitum kethekdamlong ateng pulo tangte ladak abangke kemanghu damji masi alam ave. Lapen ke non APHLC Karbi Anglong lapen NC Hills lapen kadokave atum aphanta laso abangke manghuhedet nangji ma pusi neli mathadam. Pi apotlo ma pulote kedamtang MAC election ladak Congress aparty pen ke Dorsing Singnar lo, lapen hala independent abangke dak KNLF along General Secretary Thong Teron matangte Rupsing Teron. Lapen ke penang an Congress along ning kangsamse atum abangke Dorsing Singnar along dolo, lapen ning kangsamse atum abangke hala kopine Rupsing Singnar, Rupsing Teron alongsi independent along abangsi chepa-okdunlo. Lapen ke non abangke arnisi ketheklongdam amohor ateng pulo tangte ladak ke hala Rupsing Teron along election apor kekroi atum abangsi ladak abangke non arnisi tarik 30 arni abangke Congress along chepa-okdun. Lapen ke ladak ke APHLC atum abangke anut nat ta sitame ilitum thekdun longle. Lapen ke nelitum sitame arnisi nini aphrang pen Congress atum meeting doji pu nelitum arjulong, lapen APHLC tin sitame labangso abangke khobor chipilong. Laso ateng pensi APHLC tin pen sitame APHLC kekroi atum abangke thekpon longle, manangte nangdunde. Lahenlo kadokave aphanta nelitum klar-et klardak alam kethanji pu abangke la kadokave APHLC kekroi atum lapen kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan sitame isi Phuloni constituency president lapen nelitum APHLC ladak constituency committee ahin pen abangke klardak alamthe kepachini kangtung alam abangke lahenlo. Lasi la ahok he alam abangke labangke pupu atum sitame ardi piponpide nangji, jitu party joining ba kekroi pulote hala ahok ahok atum aphansi paklangponsi kemeji ma pusi neli kadokave matha choningri pon itu. Laso alamthe abangke pini ilitum APHLC ke pi apotsi labangso Sixth Schedule lapen ke Autonomous State labangso chehang nangkok alamthe. Lalo pulote non nelitum Karbi Anglong labangso Sixth Schedule ahavar lo, non pusitame labangso khei aphan, longri aphan keraikom ave. Laso ajoksi ilitum a-Kathar sir abangke la Sixth Schedule matangte Indian Constitution ateng pen ilitum aphan rat aphan pachinilo, lapen ke atok ano sita dam pensi lapuson rat aphan thanlo. Laso party ke pulo tangte ilitum Karbi akhei aphan matangte tribal akhei aphansi kachesong. Laso along abangke nongno jopon tap jopon phru abangke nelitum Phuloni constituency ahin pen abangke choningri ponlo. Laso abangke kevangji arni abangke aphan abangke anuttin sitame manghuhedet nangji, lapen APHLC akemang alongsi kadokave arat aphan, arat atum sitame ladaksi non kevangji MP election labangso bangphu kilik along, democracy labangso ajuddho along sitame APHLC a-party a-candidate aphansi ilitum ke kadokave arat aphan ta jokpon nangji ma pusi nelitum Phuloni constituency pen abangke kadokave aphan ta choningri pon itu. Lasi pini nelitum press kevang alamthe abangke lahenlo, klardak alam abangke labangke kadokave sitame mang nangne, Lapen ilitum APHLC arat atum sitame manghu nangne. Dak abangke ilitum APHLC political party pen le Congress kedun kali. Hala abangke kedamtang abangke Congress atumsi hala independent Rupsing Teron along kedun. Halaso atumsi non abangke puthot amethang ahemsi, ako methang ahem chevangthu. Halaso bisar abangsi dolo. Lasi pini press meet kevang alamthe abangke la-anchotlo. Kardom.